Buenos días. Nos trajeron un post para ayudarle a un viajero que anda cruzando América en carro. Esta la cruza tiene 8.000 kilómetros, tiene un año de estar en carretera y nunca le ha servido el sistema de doble batería. Agendamos una cita, vino. Después de conversar como unos 10 minutos, 15 minutos, le dijimos que teníamos una idea de qué puede ser el problema. Le pedimos un par de horas para revisar completamente el sistema, para poder estar seguro del diagnóstico. Se revisó, se encontró la falla, se reparó y el cliente por primera vez desde que compró el carro, hace 8.000 kilómetros, tiene un sistema de batería que funciona. Se fue súper contento. Aparte de eso, le hicimos otros trabajos como resocar algunos sistemas de suspensión, arreglar otros cableados y otros detalles. Un total de 8 horas de trabajo y un cliente bastante contento porque al fin tiene su carro funcionando. We're up to 20. 20 seems to be pretty. It's fine because it's flow charging. Yeah. Go.